Brava lì! Forse entverkista siava! Brava lì! Brava lì! Brava lì! Forse lì a crimi! Brava lì! Forse lì comunistica d'o'yel! Brava lì! Brava lì! Doi rassieti pa' a koshmè! E tu am Shqiprin di giù d'Europa! E tu am Shqiprin di Europa, doi rassieti pa' a koshmè! Se criminelli di Roma, na mërkashat e l'fuk! Brava lì!